Chwrai masa no punjo thamung maya. Biyang program biyang abo? Patni o phu. Patini o bwswk chal tong kha bo. Yang lama bolong mamu dwla. Nogo program pai phaina hinwi phai da. Bathak bathak hinwi a marthi biyano daja khajani. O kopal. Ang la wana kha. Thu nursing mwtai rok twi ta khaijak twi. O chwraini tongmung juda juda wng tong hinwi da khebo. O chama news tisa naigena hinwi mobile namani. Naikher si kwrwi khe. O lab sap rok ri sep khaijak mama. Nini bai si sep khaijak ya. Tam jani je te da hwna bo hanyo piting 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 mobile phaimang naikher si kwrwi. Lucha bo luchang su ka chwrai. Nung sama badar thangmani. Chamin chalai tongo. A bwrwi bai aswk lai, bwrwi bai aswk laiwi. Ang khe dolok dang no hwnwi se ang kun phan saya lachi jago hwnwi. Ang se mwkhang thok luma phachi ble. O ri rok, ri rok, tabuk bwrwi rok kanbai ma bo. Hain bara bara kuk bwkrang sokya hai, thobe, thobe babe. O musuk khitung rok se kwchak kwchak agi nukmani. Ta kha bokhorok se nuksi bokhorogo. Omo hai pen bara bara kanai yan hamjwk phai kele. Bising pen kanya hin tong phano ma kansinai. Tabuk chwrai nokni kwmajak, omo hai khe tabuk phone khai.